Hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Steht an der Box bereit. Alo. Fittipaldi. Wurde angerempelt von Clay Regazzoni. Longi. Wurde Zweiter.